Araq nanas nah. Demen telur nanas. Ndaraq dia, ndaraq. Ndaraq dia. Kasih nganjen aku beli. Eh, ndeq tekanggo mencian tat salaq andang tebegecok. Nyusah tenganak, ya, maq lawang nganak. Sembin deh sesket tie. Ah, pade nendah, lemaq nganak, entah nganak doang, ndeq kanggo. Mah guys, kan seninem tukang giliat rujak kan. Mantan seninem. Oh, mantan kan berayan dit rana pan. Ada yang melentung. Wih, Pak Kadus. Apa melentung, Pak Kadus? Eh, ngesaq nih, ada san ndeq ro melentung. Main, melentung itu. Karu rasaq ndi manjari. Milik Belanda lah. Malah nih. Iya, ngeborin ada. Oke, sini. Ndak seri kemarin. Joget dong dan ngulek. Ane sama, ikan ane rujak nih ala-ala anu no. Ala-ala goyang ngebor. Rujak goyang ranjang. Coba ulang balik. Rujak goyang ranjang. Rujak goyang, ane. Ane, udah kira di rumah masih tiap. Mari, mari, mari. Romboq sebian, romboq gula nah. Oh. Pilih sebi-sebian coba. Tes, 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 tes. Tes, tes. Bisa jadi ngulek-ngulek, kepala tangan. Asam gula. Buat joget, Dan. Ane, weh. Naik nah. Bapak Maya milihne. Dah julu. Anu rujak. Ada nyapa ada. Ini kemang ngerasa nih, oh, dulu. Leboh kan. Balik ganti lah. Wih, itu anu. Ambil rasa nih. Ayo, Jak. Langsung paoq. Coba bisa, Nan. Hah? Cuma miru fixin tetep panas. Badan kebelisin. Yang mati si kurang lagi. Panas. Ketik si fixin baru. Panas. Mati. Ay, Allahu Akbar. Eh, kakek fixin doang, Wali. Dek. Bisa mati. Ini tetep panas, cuma goyang, goyang dong, goyang dong. Goyang dong. Goyang terus. Sayang uni mantan kanjeng no. Mantan nu kanan. Jerawatan idung nambuk dem jerawatan. Jerawat Amanda menepling dengan deh. Lamun ndeq maiq jaq, mule jaq. Ndeq ke nyolek, maiq rase, terus kediq. Ceket lagi deh. Waduh, guys. Kenapa? Orang mendem ya kalau. Panas itu kelai. Jangan angkat dong itu, Bang. Mantap. Panas napi kan? Napi tu? Napi? Ujak. Ujak. Telang HP engko. Yang panas sejuk kemarin. Acara becelokaq laguq piaq rujak dulu. Emang. Minta nyolet kadah coba. Dia tahu ya kan. Nah, nangis tidak. Panas dia. Tahu dia nak. Bisa disedut. Mana? Panas. Konek tu dong silu itu tu atas motor. Ih, ruan jerawat kan. Kembali terus. Lempar lagi le itu. Aduh, guys. Ndeq pedes lalo. Ndeq. Cuma silu gigi sih. Nah, happy. Tak lagi malik ah. Tetap panas lalo. Heboh. Kecean. Kecean. Terus tenten. Sabar julu penonton, kena kerisan. Cek, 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 dicoba. Cek. Cek, cek. Leq pundak dengan merari. Mungkin beda, geng. Hah? Ya ke pasar dijual pelakor gitu. Ajak ke dikirim pelakor. Wah, ingat. Tetep ngenges kamu, Jam. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini apa ini, Bos? Anu no dengan apa, Ran? Apa, Ran? Bumbang, apa, Ran? Mukbang. Mukbang. Ini raginya pakai apa ini? Ini lagi anu, buat-buat rujak ini, guys. Oke. Coba rasa, anjir. Aneh, aneh notong. Bang. Mukbang. Wah, menaik dulu. Tuh karing lain tuh. Tuh lain tuh.